Obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo okorigererigwa nebigori bionsi. Osokoro yane. Engaki eyemo sokoro yane buna botambe karwa ase etaaro yaye ya mogoroba kondangeria ara, basi bono okombwata okoboko kwa borio tokogenda togoikaransa inse y'omokina bwango. Sokoro agantebia, Moisia, buna botambe igo ngokwegeria okiine obe omosacha, obe omonto bwesigete, obe omonto oroche bosio na magega. Ense eye nomwongo, netagete omonto okorora are. Bakungu mbaya, komenu yabasaririe. Omomura okorokwa Onchwariara, nomomura oiboretwe na gokinigwa buya, agasoma buya, agatwara amasomo y'ekerengo kia igoro, akanyora egasi enene y'esirikari yara, akaba ogokonya abaibori baye. Momura oyo gakinerete enyomba y'Omonene, Hekalu, nere ekanisa, nomomura omanyete amariko buya, momura ore gotera buya ekanisa yara. Momura oyo gakona-gokina, nonya nabanyakenyoro bare koboria ng'a omura obo nere kaa narete monto, ekiagera ase banto bare kona-gokora amang'ana iga atachikaini, momura onchwari nkware komonyora oyara. Ande omomura oyo onchwari nakaroche omoiseke oyomo nyanchoka bw'ontumi korwa roche ng'umbu. Ande nyanchoka bw'ontumi nomosubati orenge omokorobi bw'ogokumia yara. Kobono kare ase abanto, nomwana omuya omoitebere, omwana omuya, orakage narike obuta yamoretete korwa bw'engoro, naende eng'echo emoirani yara. Basi bono, matuko gasuka, momura onchwari ogocha okobangana nenyangi yara. Bagokora enyangi enseera y'ekanisa, Banto bagochenga buya, banto bakoragera buya, moiseke nyanchoka bw'ontumi, na omoiseke orenge omonyerere omotambe, omorabu, obwate nyinya buya, obwate amaiso e riruma, okorigereria nobwororo yara. Anda tobirora obisekere, ntari bionsi bikomeka-meka birabe etaabu yara. Kobanyora abana babere, Ngaki eyemo egaikera moiseke oyo ng'a nere moka mogonchwari korwa nyanchoka bw'ontumi akebwaterania omwana o gatato. Basi omogoko okaba, kera omorwori babwatana oria ng'a tokonyora abana batato, esabu eye tosiekere ayara. Basi bono okoenda noborito boria goika emetienyi kianda yara engoro ekomokonya okoibora buya, koibora omwana Omoisi ripopiro yara, moisi omokomu richuma, onchwari bakogoka nabamwabo. Ko buna abang'ina abanyakenyoro bachia korigereria, buna bare abaringoria, baboria ng'a matombarara roreri rwaito, mm. Ko mbare gokwana mono, igo bagokwana bakona koebacha-bacha yara, bakona komonya ebimonyo ase bakwaria enchagwa, bakona komonya ebimonyo ase bakoumerana roche. Bana koborania ng'a Inee, nonya nomwana oyo, nonya namagoro aya, tata mbea? Ekero omong'ina bw'onchwari achia konyora ring'ana eri, nere nyanchoka bw'ontumi, akaminyoka na gotebia omogaka oye, Omogaka, amang'ana nkona gokwana are isiko aiga, igoro y'omwana oyo richuma riaito twanyora, nagosorora tobwatie amang'ana 'abanto. Oigwete bono? Ribakare kobwekania omwana one gochia bw'okero. Oigwete bono? Ribakare kobwekania omwana gochia bwo gochia onyandago. Omogaka nagosoroire, tobwati mang'ana abo. Onchwari kaigwa ring'ana eri, akabana nokoimokia amato igoro, koba nobwanchani abwate ase omong'ina oye, mbwachie komwanchera arengererie bobe. Andi yara, gokoigwa eng'ana Karayechiera Loti, nabo oranyore ebwate obomaene bwaye. Omwana agakina, aiga ekerengo anga abeire ogokwana. Kagotatera akominyoka gochia aria agatoka agakirete kemomi. Bakana koborania, Ndika omwana oyo arakwane. Ngaki eyemo, omwana oria agakwana iga, Sokoro! Kai! Bakogoka bagochenga, omwana okwanire. Ekaba egesie ekebe, buna akwana sokoro, omogoroba oyio, sokoro yabo ogotwekana. Basi bagokagera rende ng'a amang'ana akoumerana, bagokora ebirero, bagokora amatanga, sokoro yabo ekoenigwa. Naende omwana ogokira, nyuma y'emetienyi meke, naende omwana ogochia ogokwana, Ekemoni! Buna akwana ekemoni, yara omogoroba oyio, ekemoni keria kegakwa. Bakarigererania bakoborania, Mwana ki oyo? Ng'aki agokwana egento gogiakwa? Tiga toraire ng'a yaya, amang'ana akoumerana. Amatuko akaera make, naende omwana oria agakwana, Eng'ombe! Eng'ombe yareo yara nere ekagwa nse, egatwekamo etarwareti. Yara, tiga eche ekere engakia omwana achie akwane ng'a tata, tata. Omoronche oria ogosoa konyegerigwa ng'a obe. Gote omwana oyo gakwanire, amakweri iga agocha, agakwana sokoro, sokoro agakwa. Agakwana ekemoni, ekemoni kegatwekamo. Agakwana eng'ombe, eng'ombe egatwekamo. Nonchwa aria akebeka ang'e gotwekamo, ekiagera omwana omokwanire. Bono yabeire ekawaida ng'a omwana oyo gakwanire, keria akwana nkeri komenya. Yare omanye komanya ng'a bobisi mbori kobisa amatuko onsi, na amatuko omoibi nemerongo ene. Omwana gakwana tata, emogoroba eria, omomura bw'onyandago, ore korokwa Gesami, yara ogotwekamo. Basi bono ekaba omoichano, bakorigererania ng'a naki omwana akwana tata, Gesami bwokera otwekamo. Omong'ina oria, nyaboke bw'ontumi, agatomotomia amaiso, ogotebia omogaka oye, Ee, switi yane, tata yane, nyabera. Igo natambogete, egeka naroche ng'a twanyorire ebinyaroka bibere, bono itobwati momura, mamocha aye iga agacha konyora. Momura bwo omomura oria onchwari, okorangeria ekenyoro, gekoboera omosubati oria goikera nonya nonya namaiga, bakomotebia iga, Enda isiko, omogongo nyomba. Sokoro akantebia yara, gokoigwa eng'ana, toraye tora torayianga, chiera amang'ana Lot, ng'ana egokwanwa, nena kere engaki yaye. Omogano osokoro yane goetera Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.